Странаса медвыла вылыс тшупӧда велӧдчанінъяс воисны Сыктывкарӧ да корсьӧны курсантъясӧс. Армия сӧвмӧ водзӧ. Татшӧм акцияяс мунӧ Россия пасьтала. Кыдзи велӧдӧны дорйыны чужан му, висьталас Татьяна Супряткина. Ичӧтик беспилотник вылӧ шензьӧмӧн видзӧдӧны локтысьяс. Ставныслы окота видлыны кыпӧдны коптерсӧ вӧвлань. Тані жӧ виртуальнӧй реальность ӧчки, но абу ворсӧм, а военнӧй могъяс вылӧ. Военнӧй вузъяслӧн ярмарка вылын томъязлы петкӧдлісны да висьталісны, кыдзи велӧдчӧны военнӧй институтын. Большая учебно-материальная база, очень много тренажёров. Зэв ыджыд материально-техническӧй база, уна тренажёр, эм аслас велӧдчан шӧрин Лугаын. Вына велӧдысьяс сетӧны зумыд тӧдӧмлунъяс да кужӧмлунъяс. Семён Тимофеев чужис Выльгортын, ичӧтдырсянь кӧсйис лоны военнӧйӧн. 11-ӧд класс помалӧм бӧрын муніс Петербургӧ, пырис артиллерийскӧй академияӧ. Во джын мысти нин курсант петас вузысь взводса командирӧн. Сэки школьник Семён сдайтліс ЕГЭ, а колледжса студентъяслы ӧні кокньыджык. Им не надо сдавать ЕГЭ, и они могут сдать внутренний экзамен в вузе. Налы ЕГЭ оз ков сдайтны, училище помалысьяслы эм позянлун босьтны вылыс тшупӧда образование, лоны офицерӧн. Ярмарка вылӧ воисны военнӧй вуз петкӧдлысьяс: связь, артиллерия, инженернӧй институт, автобронетанковӧй, противовоздушнӧй оборона да мукӧд велӧдчанінъясысь. Кодлы окота лоис, вермас шыӧдчыны военкоматӧ. Предлагают очень интересные специальности. Вӧзйӧны зэв колана специальностьяс. Меным ёна кажитчис веськӧдлыны дронӧн, шуисны, позьӧ пӧ медводдза курссянь таӧ велӧдчыны. Татьяна Супряткина, Екатерина Родина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.